Kemenen tiganden palle, wona salli annabi maxa sallallahu alayhi wa sallam. Wona Alla ɲaga, Alla ga ni xeerinŋa, a ga na jidi ke annabi ɲimme kamma. Annabi ɲimmen calleyen palle, wona Alla ɲaga, Alla ga ndo kisi o yonkin poburu. Wona yille kemenen ɲagana xari, Alla ga na danginti wonanŋa, o gari futundi fi i beni deberi. Ken ga na dangi Alla komo. Wona tunanti, xilfeten posire, maslanŋen posire, kenne kemene kallan ken daleɲa. Alla komo, wona tuxa nanti, ay gilli, nemani beni, Allah subhanahu wa ta'ala, a geri ɲa ku komoda, nan toxoti kemenenŋa, jalla jalaluhu, a nema ma giri ɲana, a ga ku komo kamma. Xa ay kefini nema xor xore be Allah geri ɲa ku komoda, a geni Allah gana serebe warjexe buncomu, a geni Allah gana serebe warjexe remmu, gilli yugunŋa, a do yaxarunŋa, maxa gilli yugun bana, maxa gilli yaxarun bana. Allah kome, an na tu, yugo a do yaxare, xana tu nanti, Allah geri warjexe kini xay na remmu kini xay. Wallahi remmun ke fini, gilli Allah subhanahu wa ta'ala neman po xobe ɲa. Wallahi, serenta ke nema tu, illa serebe gu kume buncongu, ken kama ɲan remmen balorun tu, ken kama ɲan remmen neman tu. Ay xo, hadama remme Allah nta sahan balorun tu, malla gana watte seletan. An gana watte kiti birambe ana, an na tu nanti, jax sahan kanŋeɲa. Kembire keta Allah komo, wona tu nanti remme, neman po xor xor xoreɲan. Remmen ke fini gillu golluwa, gollu surubeni, i ga dumene, har haram remmen kallen palle. Xo a geri farsene hadise nga moxombe, farsene njaabi nanti kise do nema ga kamma. Nanti, إذا مات الإنسان, hadama remmen gana bogu kituna, hadama remmen gana kara, a gollen cu su sikkiya, a geme ɲa fini sikki. Kunŋa kungollu, i toxo dumeneya, har komen kallen palle. Kunnu mannu gollu, gollen po fanannu manne, صدقة جارية. Sere be geri sadaxa dumante to xo manne, sere be geri hôpital taga, sere be geri gene soxo, sere be geri école deberi, an geri fuwo deberi fumbe be, a nafa nga yillene kat silamini a ga toxo dumene. Mandi yitte lori, na yitte ke toxo a ga birene a ga sirewun kinni soro, a barajen na ɲinan kumben noxo ɲa xarankallen palle. A do fi fillanden ne manne, علم ينتفع به. Sere be gana tuwaxu toxo, tuwaxu ke soronga nefene tampalle, harankallen palle ɲa, a barajen na ɲinan kummen noxo ɲa. A do fi sikkande, ولد صالح يدعو له. Sere be gana lencire toxan palle. Sere be gana lencire toxan palle. Ken lencire na toxa ga birene, a barajen ŋa a na ɲinan kummen noxo ɲa. Bawoni ken lencire na toxa ga birene su, a wo duwa ŋanda, a wo sadaxanin deberini anda. A ga duwa ŋu kubeni duwa ŋanda, a barajen na ɲinan kummen noxo ŋiya. A ga sadaxani kubeni deberi nandaŋa, ken xa barajen ŋa a na ɲina an kummen noxo ɲa. Maremme, Allah ko nanti, remmu ŋa a ke fini gilli duna, yambanti fini ɲa. O geri ko moxo be nanti, remme nema ɲan. Andi ke nema wori kunda Allah geri kinoy. Xa wona tu xa nanti, duntonŋen po ɲani, Allah subhanahu wa ta'ala a geri ro o xannun kamma, ma xa a geri ro o kunkun kamma. Kembire keta o gori tu nanti duntonŋen po ɲani. Be su ga du, an nan xawa du xoton, an nan xawa naxanen citini, an ga ke duntonŋen po, an ga a maxa fakka moxon be. Wona tu, farisenen ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a da koŋo da, nan sere su ga du, naganana. Sere su xa ga du xa, ɲigeran tirindi, an nagani foke, an ger nagano moxon be. Kuro mu beni Allah geru kinoya, a nan kuru be su da yugo do yaxare, a nan kuru sarano ku filli da, nanti kuro mu de, Allah ri nan tirindi kuro mu ya. Allah ri nan tirindi kuro mu ya kota, andu kuro mu xorondo kam moxo, an du kuronŋu mara kan moxo, an du kuronŋu jikkundu kan moxo. Sere wo sere su ga do, an na do ke tirindinde, Alla ri nan tirindinde ya lemunu ku, an di xorono kan moxo, lemunu ku, an di mara kan moxo, lemunu ku, an di jikkundu kan moxo. Ken bire ke ta o ga tu nanti, ke be ne lino tirindiya, xoronduru xoto lemunu ku, o ni korosi, o ni jikkundi, o ni xaramundi, o ni marande, o na mara yello, lemunu ku. O na tu nanti, wallahi, o ga na jambe ku lemunu xibaru, o ga na ku lemunu jamba, o ni jamba kan moxo, o ga mi jikkundi, o ga mi xaramundi, o ga mi marandi, o ga mi mare, mare moxo posiden kamma, o ga mi xorondi, xorondi moxo sire, a wuren lemunu ku o ni jamba. Axa o ga ri lemunu ku jambata, o na tu nan duteŋe fo be Alla ga ro kitte, o na Alla jamba. Axa sere su ga na Alla jamba, na tu nan ta legeri ŋa, a legeri moxo ŋa, an ta soro. A ri hadisen xa falenti, a kome wo kome su, ما من عبد يسترعيه الله الرعية. Ken kati ɲan kome su, Alla ga ri fo xalifa ŋa. Ken kati ɲan xalifa fo, a ɲa xalisi ɲa, a ɲa fofo, duntoŋe fo ɲan Alla ga ran kite, gitan nan tigite, an ga na ri, an ga jambe xalifa fo ke, farenti an na tu nanti, aljanna, an pete ŋa a harami aljanna ya. Sere be fete ŋa na harami aljanna, a wuren man, an pete wajibi jahannaba ya. Ken bire ke ta xini, sara yugu, sara yaxaru, o na tu nanti ku lemunu de, dunteŋe fo ni ɲan. Alla ri no tirindiya de, o ga na jambe, o na tu nanti o legeri ŋa an ta sirono duna ya, o legeri ŋa an ta sirono lahara ya. Bawon o di wori lenki, fo gabe gebe ɲa, sababu gebe gebe ɲa, gillemunu ku maranden kara, gillemunu ku jikkunden kara, gillemunu ku xoronden kara, woyi ɲini an ga na fayi, an ni ɲini sara yugu ku, i ku ɲaɲa sababu ya, lemunu ku, i gebe jikki gan xaw jikkun moxo be. Lidalika ke xutuba kundu, wolu mulla wonan cigi fini yogni ya kamma, fini beni, hadamaren be ga na teri kamma, a ra wande mana, moxo siri, Alla ga lemmu ku tangana, Alla ga lemmu ku xorondini, Alla ga lemmu ku jikkundini, jikku moxon posire, ken bire ke ta, foso mun taxu be, a do nema be Alla ga ro lemunu ku, sara yugu ku do sara yaxaru ku, i ra ga ken nema a kita. Ay gilli fofana be, gilli sara yugon kamma, gilli sara yaxaren kamma, an na deberi lemme ke, ku do lemme ke jikku moxo ŋa, a na siro, ku do lemme ke xorondi moxo ŋa, a na gomu, ken manne, الدعاء للأولاد بالصلاح والهداية والخير. Ay ke fini, tere kille be, sarana su ga du, an nan xaw terene ken tere kille kamma. Bawon faren tere ken tere kille ya kamma. Faren cahabani i tere ken tere kille ya kamma. Alla di dema, i ka tire munŋa, i ka tuto ki kitu. I ka tire mun marana. Ken manne tere kille, nan duwa lemmu kuda. Nan duwa lemmu kuda, nalla ɲaga, nanti Alla, an ga ni mboconŋu ku, Alla an ga ni lemmu ku sirondi, Alla an ga ni lemmu ku jikkundi, Alla an ga ni lemmu ku kanda. فهذا هو خليل إبراهيم عليه السلام يدعو فيقول: رب اجعل هذا بلدا آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Ibrahim alayhi salatu wassalam, a na di kitunŋutu, a ga laxar xasu kata Allah subhanahu wa ta'ala. Nanti Allah, an ga na Makka ɲa debe ya, debe be, duntaŋa xunga ɲaana ken debe. Allah, an ga nin kisi, n di lemme, gilli fili kappe. Allah, an ga nin kisi, n di lemme, واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Allah, an ga nin kisi n do Ismail. On man famuni yere, Ibrahim alayhi salatu wassalam, a da Allah ɲaga i renmen da ŋa Ismail, nanti Allah an ga nin do Ismail kisa, gilli bakka munu betiye ŋa. وقال أيضا: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. الله أكبر. Ibrahim yillerin xaj, nalla ɲaga, nanti Allah, an ga ni ɲa sere ya, sere be, a ga sallen ŋa, a ga tikite ya, a ga korosini. An ga ni ɲa sere be ga sallen tangana. An ga ni ɲa sere be ga sallen ŋa, a ga sallini salli waxatini ŋa, a ga nta dugutene. A di n bonconŋu, ومن ذريتي. A di n bonconŋu. Amu dun, amu mungu di remmu. A ti n ke, a di lemmu. Bawna an ke ŋa na siro, a lemmu ngem siro, ay xo xafu. Walla n ciroye ke fo toxo. Ken ŋa ga ra Alla ɲaaga, nanti Alla ga ni ɲa مقيم الصلاة, i ke a di bonconŋu. ورفع أكف الضراعة إلى ربه قائلا: ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. Ay le Alla ɲaagana xadi, nanti Alla an ga ni ɲa silaame xalisinte, a di n bonconŋu ŋa, an ga ni kun xa ɲa silaame xalisinte. وكذلك أيضا Allah subhanahu wa ta'ala di yemmu xibaaren ko, a gen yemmu kubeni, Alla ga ti Alla kum siru, ya gen Ibadur Rahman, i xa da Alla ɲaaga, i da Alla ɲaaga manne, nanti, والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. هؤلاء عباد الرحمن. I da Alla ɲaaga, nanti Alla, an ga na bonconŋu kinoya, an ga na yemmu, an ga na remmu kinoya, remmu beni, o ga ni fayi, i go ya xon pakka, o ga ni fayi, i go ya, i go buttu murana. Alla an ga ni ku remme, i me tani Alla ni ku remme kundi de. Remme be a ga fo sironi. Remme be a gi sewondini i ga na fayi. Remme be a gi ɲaxalindini i ga na fayi. Bawoni Alla ga na an ku remme, kelle me gem fo siran, ay ko xafu. Ke yani i da Alla ɲaaga remme, i ma Alla ɲaaga remme kundu de. Rencire. Bawoni hadama remme na Alla ɲaagana, Alla ga na an ku rencire ɲa. A ga na an ku rencire, ken bire yani keta an ga n katu tuman. Yogoni lenki Alla dire mun kini. Wallahi, daru ga ɲi lenki i nta Alla ɲaagana Alla ga ni ku remmu. Bawoni yogoni lenki Alla dire mun kini, kulle mudi toxundi. Yogoni lenki Alla di ku remmu, kulle mudi yagulli, i di gaccelli, i ranta xa bakka i xawancon naxa. Ken bire keta, o ga na ɲa Alla ɲaagana, ay kefin sere be ga mulla, an ga kor siren kita, an ga lenciren kita, an na duwanŋe ŋa, an na gobondi lemunu ku kamma. Nan toxo ti farsenen ŋa sallallahu alayhi wa sallam, ar koŋo danŋa, nanti duwanŋu sikki yogo yi ni no. Kun duwanŋu sikki, i nta lon kono. Bi mana kun duwanŋu sikki, Alla ni kun duwanŋu sikki, Alla ni jaribini bana. Fo fana ni man, sere wotunte. An ga na sere wotunte ɲi saxan kamma, a muru maxa nan tanan duwanda. Bawoni sere wotunte ke, an na tu nanti, a ga na Alla ɲaaganda, Alla na duwawu ni ŋa, a ni jaribini bana. وكذلك المسافر, a do sere be, a ga na ɲi safariyen kille, sere be ga na ɲi tel wayasi, a muru maxa nan tanan duwanda, Alla na duwawu ni jaribina. وكذلك دعاء الوالد لولده. كذلك دعاء الوالد لولده. كذلك xadi, sarana yigo, ma sarana yaxare, a ga na duwi i remmen da, Alla na kun duwawu ni ya, a ni jaribini ya. Ken ɲa ti sarana yigo, sarana yaxaru, xorondur xoto, wo na duwa mungo bondoro mun kamma, kudo malla woro mun cirondini, Alla ga noro munŋa, Alla ga noro munŋa, Alla ga ni i sirondi. Ay kefin xadi, tere kille be, maxa mere kille be, sarano ku ga n xaw terene ken tere kille kamma, kudo lemmu ku ga jikkunu, lemmu ku ga sirono, a ya ni na hinne lemunu, rahmatuhum, na hinne, na ɲimmenŋa, na koy lemunu ku. Marana, amma xaw ɲana sondon kawante, katta lemunu ku, abadan. Bawoni, nan toxo ga na ɲi, an ken carana yigo, man ken carana yaxare, an ga hinnen katta lemunu ku, an gi tingondini du, an gi jokkangi di mu kamma, maxa an gi a toxon xadi, i ga na bogu, i ga na ri, an na wuru katti, an ni wutu kammu, an gi yogo yogono, an ga bizuni kini, ke suni ke finiya, gilliya kudo, hinne be an ga tuyindi lemine ke, lemine ke na katti tinkonan, lemine ke na katti sakonan, lemine ke na katti demman. Bawoni, ga na ɲi an ke marana, an ga mi hinne lemunu ku, a ra wu ɲan sababuya, a ga problème xor xoron carana, an kore ke noxo, an kofo ke noxo. Bawoni farsenenŋa ŋa sallallahu alayhi wa sallam. A do ɲameriya, nanti wo na ɲinne lemunu. Faren do kaba, o ga xotondinden deberi, o ga sondon kawanta hun koyini lemunu ku kamma. Abu Huraira hadite ɲa fay ke. A giri fi sahihayn. من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم الحسن Husayn ibn Ali. وعنده الأقرع ابن حابس التميمي جالسا، فقال الأقرع: إن لي 10 من الأولاد ما قبلت منهم واحدا. فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال: من لا يرحم لا يرحم. Kota yogo Abu Hurayra hadise ŋa, na ko ŋolanga, nanti kota yogo, farisene ŋa sallallahu alaihi wasallam, a da Hasan wori, a geri, a xos Hasan sumbu. A do Husayn. Ken bire Aqrabu i no, Ibn Habis, an tu toxo nanti faren da, a ti n ke lemu 10 yani maxa. Har kota bane, mi dem lem bane sumbu. A ken si moxo ken ni yum xoraxu ɲa. A ken si moxo ken ni jerintaxu ɲa. La ken beti jerintaxu, ken beti yum xoraxu, ken beti fisire, ken ni fibureya. Sere maxa wi du konga nanti ke lemu 10 yani maxa, mi dem me su sumbu. Fare ŋeri a gar fay. Fare di dang, sere wo sere su an ga nti hinnen, sere, an ga nti hinnen, Allah xa nti hinnena. An ga nti hinnen, sere nti hinnene, an xa. وينزل من المنبر وهو يخطب بالمسلمين. رأى حسن وحسين يمشيان ويتعاثران، فلم يصبر على هذا المنظر رحمة بهم وحبا لهم. Kota yoguri, faren ga minbarin kamma a ga xutuban deberi. A xos Hasan do Husein wori, i ga ri ni ga tere, an tu lemine ŋa na katta tere yunga labe, a ga na ɲi tere, a gilla ta ga fimbi fimbi. Faren ga xutuban noxo, a geri wori ga rinta, a di xutuban kutu, a da gem Hasan do Husein. Manin ci ga ga da gemi, lemunu ku xadi n sababu, a do lemunu ku hinne n sababu. Ken palle faren sabani ndanga, a ti, واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة. A talla ger digame be ko nanti wona tu nanti, o muku, a do wona buruku, fitna ɲande. A ta fayte. I faga xutuba ɲa, xa i ni xutuban kutu, nan da gem Hasan do Husein. Bal, farisene ŋa sallallahu alayhi wa sallam, kota yogo a salliti sahabani, a dag sujud, a dal sujudi e ke moxo siri. Ma sahabani kuna si moxo nanti fuwa ɲa, ma xa wahyu ɲa ɲa kan Allah fare. Ken bire Hasana ɲa kamma do Husein. Faren tinti mulla, i ga gilli a na ɲi lemunu ku hadimu ɲeme. Faren ku dugut sallenŋa, sahabanin tirindi, i tan dal sujud ke de mo kuna simmo ko nanti, fuwa ɲa walla xa, wahyu ɲa ɲankana. A ti ken pe de, innama Hasan do Husein a ɲi kamma, i na ɲa mulla, i na ngiri a na ɲi i haju mututa. Faren do xarawundi kiya. Sarana yugo, sarana yaxare, a xaran xaw hinne na lemmu ku ke daraja ni haqqe. Bal farisene ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ɲiya, a ga sallenŋa, a ga jowondi, do manne, do a ga na lemine ŋu xanne mugu, sallen noxo, faren na ko salle ke jowondi. A ti mannen, a ti nan toxoti, lemine ke ga xaru ye ke be xaru, saxe ke toxe gani, saxe ke sondo men noxo ma, saxe ke butten noxo ma. Ken toxe ga saxe ke butten noxo. Ken ti faren ga na lemine ŋu xanne mu, shafaqa lil walad, ala rahma. A na xo salle ke, a na xoso a jowoni. Ken bire ke ta sarana yugo, sarana yaxare. Sere su ga do an nan xaw hinne na lemme ɲa. Xo faren goro ɲamir nanti, wona ŋinne lomunu moxo be. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، Allah ko mo ay kefin xadi gilli tere kille be sarana sugan xawa nan cukke do ken tere kille batte kudo lemunu ku jikkunden do lemunu ku marandenŋa. A na siro xo moxon ba Allah gere muranŋa. Ken ni ya العدل بينهم. Wonan telenŋo lemunu ku naxa. Ke digame kundu, o ga na fayindi o ko foni ku noxon ŋa lenki. A da problème gebe, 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 gebe sara. ko foni ku noxo. Lenge be ɲa xatante lenki, a kite sarano ku findiya. Lenge be ɲa batara lemme lenki, a kite sarana kege mu tolongonta xunde beri lemunu ku naxa. Bawona ange mu tolongonta xunde beri lemunu ku naxa. Alla ge mu kefi lemine ke geri yida gedi dema. Lemine ke ra ɲan xatante. Bawon lemine ke tele fini ku famu moxo yogo. A na ɲi anta xawa ni famu, anta xawa ni famu, ni famu kundu. Ke an tigi farsenenga sallallahu alaihi wasallam. A do ɲa meri nanti wonan telengo oro mundu me naxa. Nan toxo ti telengo ndi mbela xuremmu kudu be naxa. A ga me ɲata, a ri problème xor xor xore ɲa sar. Ke ɲa na kota yogo, Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu, a ri kata Alla fare, na koda nanti, i fa baro kuye yogo kiniya. Fare ni tirindi a ti, yala kuye ke wo, andi kina lemu ku suwaba. At ay. Riwaya guri faren ti, yo sere tan sedan a ga feti, a ga feti ke. I ken seden ke seda ko, sere tan sedandi a ga feti ke. Bal riwaya guri faren tiri, a talle mukuwo, ntan mulluwa, i su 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 su, i suna mbotu. I suna mbotu. Bi mana banen ti fungon banenga, betiye ke kara, saran batte ke kara. A ti yebo ke. A ti yo donc pourquoi an ga telengoni naxa? Xo an ga mulli na mbotu moxo be. Woy famun ke hadise kudu nanti, telengoy mbelaxu, remmu ku naxa, a ra wo problème xor, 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 xoren cara. Xo lenki, lemina ngebe ɲa criminel. Maxa lemina ngebe ɲa, a ga tontondini faba kane. Maxa lemina ngebe ɲa, fabe ngana sefe, a ga jabini. An gana fayi, meta sude, xa a fo gabe no, an ɲin sarana ke an cigi, i gana sefe wati lemine ke xa ga sagin sefe. Bawoni, gana ɲi lemu gana ɲi i ga maxa, an ga ni yokkundi. Ken problème tana, sudi gana ɲi lem, i gana ɲa soroya, i ga Allah subhanahu wa ta'ala, i gara hakkun cigindi. Lemmu ku xa gana ri na Allah hakkun cigindiniya. Bawon sarano ku filli, lemunu ku ni fayiniya. Lemunu ku, sarano ku filli, i ni batte toxo lemunu ku ya. Ke ɲa ni, sha'irin ti, إذا كان رب البيت بدف مولعا، فشيمة أهل البيت كيف يكون؟ يكون الرقص. Sere be fab gana ɲa jamba ti ganan xore. An ga me ɲa re ganan xore, an jasi, an man pabak. Ma ke ɲa fi. Sere be fab gana ɲa jembe nga tani ɲa na xa ga lapini. An ga me ɲa re ganan xore, an jasi, an man paba, an man paba. Ken bire ke ta wona tu nanti, an ken be sarana yigo, sarana yaxare. An du koros, lemunu ku maxa fay nanti ro xo ɲande. Wallahi nan payiniya. Amma lemine be gana ɲa ma kayindanan xore. An gana fay, an ɲina fab xan ma kayindanan xore ya, walla ma xan ma kayindanan. Ma batte. Walla ni fab ɲi a ga miski ɲa tirinkana, ar tangi di faba, ar tangi di fab batte. Bawon, sarano ku i ni batten toxo lemme ke ya. Ke yan tigi, faren do ko daga nanti, كل مولود يولد على الفطرة. Lemme su ga do a gana ɲi saren, a saren tawhidi ɲa kamma. A saren di aqida ɲa kamma. A sare falle ɲa ni keta, فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. A sare yin falle ɲa ni keta, يأتي دور الأبوين. Sarano ga filli rolu nari, sere be gari fab ɲi yahudiyahu. An ɲa ni yahudiyen bana. Ko an ga na n pabu ɲi keyindan xora, an da ma ɲi keyindan xora, an da n pabu ɲi jikku loxo gumaxu, an da ma ɲi jikku loxo gumaxu, an xa ɲa ni jikku loxo gumen bana. Saha walla la? Farani ke ya ko, a ti sere be, an ga na n pabu ɲi yahudiya, an xa ɲa ni yahudiya ɲa tan, إلا من رحمه ربه. Man da n pabu ɲi katolika, an xa ɲa ni katoliki ɲa tan. Man da n pabu ɲi majusiya, an xa ɲa ni majusiya xumbana tan. O gana fayindi katti, yimmu toni be ni geri, o ri yen kani, an ni ɲiniya, i hujani manne, i gama toŋo nditi, i annabi njimmu, fuja bane banani ma. وجدنا آباءنا على أمة. In ke bana ko. Mannen tigi i gama toŋo nditi, i annabi njimmu, an ga ni tirindi, fuja bane banani ma. I ti na annabi ɲimmu kudanŋa, xa gari kebe ko, o kum kenɲi faba xason do mam xason ga a deberi. Ke ɲan cigi o gam toŋondi, O ga mu tongondi, o ga mu tongondi ti kati xay. Ay kafini Nuh, Nuh sorono manuko. Nuh sorontiya.